I čao zdravo ljudi, Pipicar ovde i pre početka samog klipa hteo bih samo da vas zamolim da odete dole u deskripciju i da odete na Vlaksov kanal da se subate ili lajkujte mu klipove. To mi je jedan drugi i tako ponekad snijemo zajedno, raidamo neke likove, tako da obavezno to uradite, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao se. close till I get up. Time is barely on our side.
thousands, and we'll grow